그러던 아무튼 오호호 약식식 볼마다 허들코도 이르지마 아버스 홀란드킨 스파탄 고인 거이다스 부술마다마 Виктор Себастьянов. Бірінчіден оны чалып екіткендей болды футболшы назарымды. Екілген футболшының башыдан басып кетті оның шеріге. Солдиона футболшысы. Находки бұны Себастьянов көрмады. Қарайын. Бұл фол болмайны ма? Мана бұнысы фол болмайны ма? Құлматов. Атайын қылмайапты мұ бұй үшіні? Дақшат. Сардор Құлматов. Мана шу трансляцияның шу дақиқаларды тартып интизам комитесіге мұрагат қыламыз. Профессионал футбол лигасы қошыдеге. Өзбекистан футбол ассоциациясы қошыдеге. Шу вазиятны қайта көріп кішін бізіне сұраймыз. Мана, такрар ба такрар. Avval Milinkovich. Xo'p, qo'pollik bo'lmadi ham deylik. Qulmatov nima qilyapti? Nima uchun bu ishni qildi? Boshni to'p deb o'yladi desangiz, agar to'p boshdan ancha uzoqda edi-ku. Juda ham xunuk harakat. Va bu harakat